Mak Weri pandai. Ketua di belakang. Oh, ketua belakang. Hai, Bu. Ah, rami, rami, rami. Dah pulang lah. Ah, ko ka pulang leh. Ah, iPhone dapek raso banyak. Dah banyak tu iPhone dapek raso. Labiah musik mah. Labiah musik, eh. Lah sanjo lah. Sanjo. Hampir magrib leh. Abang datang itu jam 2 dah situ mah, kata. Tapi lamo leh, kata leh, pulang leh. Rami urang patang, acara pi ado tadi, tang. Nampak acara pulang leh. Jam sapo tu mah, jam 4. Dia manongkok-nongkok batu tu, eskavator tu. Oh. Pacah batu tu, ya. Alah. Si Zainal tu. Ini peserta dari MAN 1 Pesel. Wah, ado ketua kiro ko.